Oke guys, kali ini kita mau beli nasi goreng. Ini ada di Warkop Pak Lim. Ini di depan Propodo. Sana ada Bank BTN, sini ada Superindo. Kalau ada cara masak nasi goreng ala Pak Lim. Ini harganya 10.000 guys. Ini baru buka ya mas ya? Baru buka. Ya, kalau siang kantor. Siang kantor. Hah? Malam ini juga. Oh malam. Oh masnya sewa gitu di sini. Enggak, ini yang punya Kantor ini yang punya ini. Oh. kan dulunya di Simalangkerto. Gimana? Dulunya di Simalangkerto. Oh dulunya Simalangkerto. Kalau ini kan siang perusahaan PT ya, TKI ya. Oh, kasih saus. Dulu Simalangkerto mana mas? Simalangkerto Timur. Sebelah mana? Depannya Petra. Oh depannya Petra. Hah? Temannya ini sana. Oh Di sana. sekarang tidak sini. Di sana tetap masih ada. Oh masih ada. Ya. Ini cabang berarti ya. Tambah lagi. Oh ayamnya malah ditaruh di sini ya. Benar-benar campur. Biasanya kan terakhir kan. Saya ngambil nanti. Saya nasi goreng apa mas? Mie goreng gitu belum? Oh, mie kuah. Harganya sama? Sama semua. Oh.
men. Cepet banget 5 menit. Oke, sekian dulu video dari kita. Jangan lupa subscribe, share dari resep nasi goreng ini.